buenas tardes y buenas noches. Mi nombre es Luis Ortiz con Able Distributors y aquí enseñándoles otro producto que tenemos a la venta. Este es el Hard Start Kit o también el kit de arranque duro. Este se puede usar en los compresores, en los aire acondicionados, en los condensadores. Básicamente esto se usa cuando tiene un sistema más viejo. A lo mejor a veces empieza a pararse después de rato o a primeras empieza a parar y prender la máquina. Esto ayuda para prevenir eso. También a veces si tiene una línea muy larga, de si va a lo mejor el aire acondicionado puede estar en el piso y el calentón o el evaporador están hasta un segundo, tercer, cuarto piso. Entonces si la línea va mucho para arriba en la casa entonces, o el edificio, puedo poner esto. Este le da más poder al compresor para poder arrancar. También muchas veces si tiene una luz, las luces de la casa cuando prende el aire acondicionado, no sé si a veces ha notado que a veces las luces como palpitan, como que se quieren apagar o se hacen no prende tanto la luz y luego ya prende otra vez. Puede ser que también no tiene suficiente, está jalando muchos amperios el aire acondicionado y esto puede prevenir eso y es muy fácil instalar. Abre el aire acondicionado o donde está el compresor, a un lado ahí va a estar el capacitador, que es como una pieza como esta. Entonces aquí podemos ver que arriba tiene las tres conexiones, que es para el común, para hermético y para el abanico. Ok, voy a abrir el Hard Start Kit. Ok, y como podemos ver, este tiene dos cables. No importa dónde se conectan los dos cables, con que no se conecten al abanico. Se puede conectar al hermético y a la línea común, pero otra vez repito, no se conecta al abanico. Entonces esas dos piezas se puede conectar aquí al capacitor como hicimos. Aquí están las tres. Y ya al poniendo eso, ya puede sellar la máquina. Tiene también un agarrador aquí para poder engancharlo, si tiene un lugar donde engancharlo adentro del abanico, adentro del condensador. Si no, también tiene un hoyo en puro en medio donde se le puede hacer, si tiene cualquier clavo o algo, lo puede meter allí mismo y engancharlo adentro de la máquina. Y ya nomás cerrar la puerta y ya está trabajando. Si tiene cualquier otra pregunta o quiere llamar a la tienda para más información, puede llamar a Able Distributors o puede contactarnos en www.abledistributors.com. Gracias.